Du jour de ta naissance, je n'ai aucun mauvais souvenir. Je n'ai pas le sentiment d'avoir mal vécu cette annonce inattendue ou d'avoir eu un coup de poignard au cœur. Mon caractère a fait que je n'ai retenu que le positif de cette journée. Je venais d'avoir un bébé, j'étais heureuse. Deux jambes, deux bras, une tête, un magnifique bébé. Certains penseront alors que j'étais inconsciente. Mais en fait, je pense que peu importe l'annonce que l'on aurait pu me faire, je t'aimais déjà de tout mon cœur à l'instant même où je t'ai aperçue. Je me suis posé tellement de questions. Comment t'es levé? L'avenir a probablement été la problématique qui a soulevé le plus de questions. On ne nous a pas assez guidés. Avec du recul, même si on nous avait donné un mode d'emploi, ta mère et moi, nous ne l'aurions pas suivi. Les enfants sont tellement différents. À mes yeux, tu es un enfant classique. Sans différence, doux, qui ne demande que de l'amour et qui en donne beaucoup. Une boule d'amour. Avec toi, j'ai appris à relativiser beaucoup de choses. Ça m'a aidé à me situer. Je pense très souvent à ce qu'aurait pu être ta vie sans ce handicap. Je côtoie beaucoup d'enfants, au foot par exemple, ils courent, s'amusent, et je me dis merde. Il aurait pu faire ça, lui aussi. Ensemble, nous faisons tellement de choses. On fait des puzzles. On va à la piscine. On joue aux petites voitures dans ta chambre. Je peux tout faire avec toi. Tous les matins, tu viens me réveiller en me sautant dessus. Et je te garde avec moi jusqu'au départ pour le collège. Je te douche tous les soirs. Tu adores l'eau. J'essaie de t'apprendre à te déshabiller, à te savonner, à te sécher et à te rhabiller. Je te laisse faire un maximum de choses. Mais je suis là pour t'aider lorsqu'il le faut. Tu fais de plus en plus de choses au fil des années. Tu sais même faire le clin d'œil à ta façon, bien sûr. C'est toi le plus beau. Je suis très heureux. Je ne vois pas ce que je pourrais vouloir de plus, à part que tu parles. Oui, j'aimerais que tu parles.